tua mafi. Aku mau whakawhetai, mau ui, mau whainga maari e. Aku ke whio i logo ke o mai, whakawhau mai ki te au ko se wānita e Fiona. Ako i logo ia, ka howhina ngalo ke i logo ia i kakai koe ni te nau whanongo. Ke nau whainga maari e mo ki nau tolu ke nau whai hawhiri. Tu unga hana wābe mo a Fiona ke nau mo i tangata. Haere malau maari e o ne a Fiona hana loto ka ke hanga whakaawa hana o mai. Nau whanonga ke te koe ke nau whai ha tūtūni whao ke nau mo ui. Haere mai o ke a Fiona i te au pake rea te. O awe ho wholofola he whaunga a Fiona ke mahi ki ngau tolu. E te waiki ke mau whai ha whakapapau whao ma au. Whawhoni madola kalau maari e si suklaisi. Ko algo ko mau whamo ui. Amen. Kore peke u hufanga he ngahi whatapu ko tō pēku o si whakahoko atu me he. Whamawhola atani. Ka ata mo oko. Ke urea ka rik mo tōru he kaweinga koe ni. I koe kaweinga pē kuku. Whiwhitaki bea whehu ia bea tau lere noa ia bea ai. Ka ko whakaamke o mai ako koe ni. Ke tau hanga i o whakapapau i ko whemea tau whirika. Pea koe kaweinga te urea kia i he pōni. Koe whanga sipi kehe a galaisi. Koe whanga sipi kehe a galaisi. Ngari pia tonu pe ia ke tau hanga whakakaukau. Koe whanga sipi kehe a galaisi he kulahi tau whakakaukau. Koe whanga sipi pe ngahi siasi ko tau iai. Pe hange ku iai pe sipi ia. O kai ki toi haweitu kehe ia. Whanongo pe. Ada wako ki ai. He iai ngahi mau pe ia. E i loia o kai koia. Ka ta honga o mai mua ai wholofola i he pōni. Pea ko kore peki mo tolu. Tuko pea mo taimi pea mo pine i mai peke tau. Mui i ai ako ai wholofola he pōni. Te ulea pe he konga e walu. Mei ka tau. Ako kotoa pe te wharea ki whikawa ki mo tawa teu. Koe konga koe honoua te ulea ki ai. Koe whanga sipi kehe. Mo whamau ia. Koe konga hano taulu te urea ki ai, koe mooni o ku tau mau lolo tonga. Mooni o tau mau ko he taimini. Koe konga hano wha, koe kehe koe a aho fitu konga uruaki. Koe konga hano ni mā, koe kehe a aho fitu konga ua. Ono ke muwhi o whaaki a te ke mau tolo. Ka koe fitu rewa me waluka ngō konga no pe koe whakalahi ki ho ako pe ki ngatai me whakama apopo. Ko whio ate pui tu a koe ni ke muhanga o to oeni pa mo whakakaukau ki ai. Koe ako makehe koe ni te honga whai ako me he wakai pe mo sio a toko taha tonga siasi a fitu. Aia ko e nea koe ni ki he kakai tonga siasi a fitu. O koe ke uhi ngā ia e kai kita e. Mau whainga maari e pia mo mau me harerei. Aia ko makatunga ako koe ni koe uhi ko ngahi mau hala i si kai ngā hawhitu tonga ni. Whikau aki mo whanga sipi koe a kalaisi. Ka mo whanonga mai ki tau kumi ki ai he whiawhini. Aia koe ako koe ni na e teu ike whakapatonu mo whakatonu tonu ai anga koe o tau hi wā ak tau tolu ko kakai siasi a hawhitu tonga. Pea mo kakai karistiani koe o ngahi siasi ke he. Koe. Wewe tau anga tau hi koe ia. Tau wā mga siasi ke he. Koe si oeni ke he lotu mo tau hi wā. Ai kakai karistiani. Wampeke mo. Mui mai. He teu si o mehe wakai koe ia. Sai kumodolu koe ni. Aku mo. Mui ako ko whaamu ke mo hangao kia te upo tohi koe ni. Nā te ko mana tui hake pe. Sai pe te toki lawe ki ai ki te hanga o atu ai tatau e ako koe ni ka te mo tolu o ai i he kupesi ka te te whamana atu anai. Mo tolu koe ni mo whanango mo whia lau e ako koe ni ki toki hanga o atu kupesi ki mo hanga o lau me. Ka whimau te mo sia ke tohi koe asio ne honga fulu tahano, sio ne wahe taha tolu, me ves tolu wha, wahe tolu nima, me ves tolu nima, tohe uloki kolinto, wahe taha tolu.
pe ke ua pita ulogi ta hawa mo te whakahawa na wha ulogi ke ua. Ko ngahi potu tohi ene ku whi mau ke whai koho no lau o makatuunga me he te whito me ai ai ako koini. Sai ko konga ulogi ene te tau lawe ki ai ko tala teo. Vesi ene e makatuunga me ai ako koia o e whiawhini. O kuhai e koia asione vahe hongo fulu me vesi hongo fulu maalo. Sai koe liu koe ni o koe liu pe ea o koe ki utoko ea ue uwesi koe ea me hito hitapu pāki motoa pe koe te hitapu pāki fōu. O koe utoko ea upe a ngahi vesi te hitapu koe ni he kuri liu me he tohi pāki koe ka New American Standard Bible moe New International Version o koe pāki taha koe ko easy to read version. Ai o koe utoko pe o whakatatau holo me ngahi pāki koe ni ke o mai ke whaka fuafua a ene ongo le rei pia mo ene mahino le rei koe keki mo tolu ko kau whanonga. Tako vesti whanu kusione hongo fulu ene vesi hongo fulu maano, oku pehe hano whakarea. Oku iai e ku whanga sipi kehe. Oku ikai ihe a sipi ko eni. Ko mau ke o mai whoka ki nau tolu. Te nau whanonga whoki mo ki nau tolu ki hoku re o. Pea e iai ai takanga pe e taha. Mo tau i sipi pe taha. Ka pau oku pehe wai whanga sipi kehe. Ko ha mea aku ka matai ki tau lau e ki tau tolu ko whanga sipi pehe. Siasi pe ko whe mea koe na uke iai pe ko whewhunga waka. O haen he sa whitu e umea koe ni. Koe whanga sipi pehe ni aku nau ihe malu malu o sa whitu. Koe ne ko talatu oku ikai ki tatau ia mo res koe ni utala mai koe ni sione. Oku iai e ku whanga sipi kehe. Oku ikai he a sipi. Ko whe koe a sipi. Mo pau ke o mai ki nau tolu, tēnau whanonga whoki mo ki nau tolu. Ki haku reo, pe e iai e takanga pe taha. Ai e ka whalokunga sipi pe ni e taha. Taku i kai ki nau i helo to ana to wana ki whakakau ki ai. Ka te hanga whinga i geni ke vete ki ai vesi koe ni ki e haatau ki ata ki ai. He ngahi mau hala koe ni u tau whakakau ki ai he kone hanga whakatupunga e ia ai lau si asi. Mo whakawahawaha asi asi. Mo tala koe si asi mo o ni eni. O tau mo ua ki tau tolu ai. Kai nofo e whanga sipi taka ia. E ngahi. Whunga waka ma ngahi si asi kehe. Mo whanau mai keni. Koe ki te tau sio hani koe whanga sipi kehe. Koe uhinga eni ki he kakai sentai re. Aina aski ki te i e nia e Isaia e hoko mai e Isaia aia. Pea e hoko lewa e Isaia e hunga whugeni ki a si isu. Koe mamai e kakai sentai re. Sang e hawa si isu koe mamai e kakai sentai re. O kai koe kakai siu ia. Koe tai milahi siu e aha whitu. Koe pepe sentai re pehe koe sias tonga koe sias i uesiri ana nau kovu ki nau tōria. Tako mele wako hoko ia koe sentai re ki nau tōru. Ta koe ni tala mai koe ni. Isaia wahe whanau me vesi ua. Nai hau koe mamai e ke sentai re. Nai whakaha e si suia ai mama ko matiu tahawai e tahano ke ua taha. Na i kai koe mama pe ia ki pure anga siu. Ai ana ki hawa si siu koe ka kai siu. Tanu ki hau e koe taimeni o whakakau pe se a whitu ia. Koe ka kai siu. Nau tolu. Kai koe pēr du koe sentaire. Koe ki nau fi sentaire. Ka koe haina ne hanga tamate a si siu koe ka kai siu. Ka koe haina e alu koe whakamuvete. Anga si a si koe ka kai sentaire na nau. Tāria si siu ka nau mui ki ai. Ki koe asione wahe walu ke siwa, na i kai koe mama pe ia ki pure anga siu. Ka ki mamani. Tako mahina na hawa si siu ki mamani. He na e ofa koe kouti hen. Sione tau ka hano tau si loi. Na e ofa pe ia o toa ki mamani na ne whaki a ia. Ko taime koe e tuu wai e kakai sentaire ki hana tuu ngā he pure anga whakalau maari. E toko lahi rewa kakai siu ia e whaka ikai i ki nau tōria. Te ke siu, ko sentaire koe. E wai kau karistiane. Ka whito ke hawhitu. Koe ki ilope ku siu. Koe ki ilope ku sentaire. He whihia. Koe ngā ko ha. Ko whakakau koe. O kai ki sentaire ia. Kau ke siu. Te ke whihia koe na tamtea siso. Koe taim koe e tuu wai. He hoko kakai sentaire te na tūna tōka na tūnga whalau maari. Ko me koe hoko ke kakai siuia. E whaka ikai i rewa ki nau tōri. Ka tohi a māti ua he walu mo vesi ngulu mā taha taha ua. Tohi a loma taha taha ulua ki ke hua no.
Na e whakapatonu a kona kia asi su he kawenga koe ni neongo na i kai hamahino lele ia. Ko tu unga te tonu koe o sentairi i he muaksi asi koe poinia o kulahi a notala noi. Wakaki toi koe a ngā ue hang fulmani mama vesi ulaki. A wea e ko ngahe kuhe whanongo ki haku lea. Mo whanongo mai ki heni kau Kristian. O ku uhinga kupu i lea koe ni na e iai mo e u takanga sipi kehe ia. Me he ene takanga. Aia ko tu koe e tau hisipi. O ku iai me takanga sipi kehe ia. Me he takanga koe ana. Nā nau whakamalumalu ki nau tolu he loto āpe ko ia. Aia ko loto āko ia o ku iai e takanga sipi kehe ia ai. Whanongo ki haku leo. Ngari nai ko u takanga sipi ia. O kuua tolu aluai ke whana na whakamalumalu he whiloto āpeta. Koe whangasipi pe koe, ai tangata tau hisipi e whanongu pe nau mui ke ne ui. Ngai whanua e sia hake, e he ngahe ahoni o ku. Nofo whakataha ngahe takanga sipi ke heia he po uri. Ai aku hau tamakoe mo ni whangasipi. E bongbongi pe, nau toki mo vete atu lewa. Ai kau tangata koe ni, kau tau hisipi, ngai fitu keke. Pana toki ui lewa e nau whangasipi o nau toki whanongo lewa nau halu ki ai. Ai e ta au whahau lewa ngā takanga ki he o nau nofu pena tōre whi loto āta. Sai ka tau sio hei ni ki he. Ianga ai fo i lea koe ni, ma konga lea koe ni, oku pehe koe loto āsipi koe taha. Kono uhinga hanga tonu, kono whaka uhinga e whanga tonu, koe takanga e taha o kai koe loto a sipi e taha koe takanga. Ai aku mahino mai o kai koe loto a unau iai koe takanga unau ki he kehe holo. E kulawa takanga sipi ia, ngā takanga sipi ia e ua tolu ke nau iha loto a sipi ke nau tolu e taha. Ai kono whakauhinga e whuirea koe ia loto a sipi. O kui kai ki hano poupou ia ona he tohini makiriki. Tana e lua ki whako ui he tangata katolika loma pātere ni ko se lome. Hanga ia li riu e ngofo i lea koe ki he loto a, mo taka ngā ki fo i lea latina pe taha ni ngau e ke loto a. O ku whakatatau e uhinga ia a Selome pia mo mahalo ko e katolika loma, koe siasi koe fo i loto a mo oni pe ia. Aia o whakate fito e ai ko pehe ko siasi pe o koe fo i loto a ia pak mo oni ia. Ka koe takanga se pi ia o ku nau i he feitu ke ki nau tolu ia. Sai ko si oene tahani. Ko whakauhinga koe kua whai he kau whakauhinga paloti sani tolahi. Ki he konga tohi koe ni, o kulahi ngā hiloto a sipia o whakamalumalu ai e takanga e taha. O kai ki whakaasi mai ia he konga tohi koe ni. Koe hongo mea ke he a takanga sipi, moe loto a sipi. Sai, mo whanongo le rei mai ki heni. Koe manatui nā ku lawe koe ako koe ni whakate fito ki he kai aha fitu mo sio koe ia. Ko hunga ke ilo he kai aha fitu, a mea ko utotonu ke whai paka ke ngā taipia ilo i he kai koe ni o kai ke whangawaka koe ia. A mea ko utotonu ke whai e he kai e siasi aha fitu tonga kurea koe ni ke kai tonga aha fitu. Pako whakamu ke alua te ako koe ni, pia mahino ka ki mautolu. Ai umea o kutau mao halai. O whakau aki pia mo kai henga siasi ke. O kui ai, e ku whangasipi ke. Ka mō whanongo mai keni. Koe lea koe ni, koe ako koe ni o kou whai, koe aho whitu koe lea o ako e koe aho whitu, pa koe ako koe ni nei titeu ki koe aho whitu. Ka aku le lei ke mō whanongo ki mō tolu koe. A ki mō tolu he ngai whunga waka, he ka mō whanongo le lei mai ke neongo pe koe lea, kamana. Neongo pe koe hahano lahi. A mate aki i he aho whitu, e tau mate aki i e tau pōpō aki. Kua pau ke uana a tau toe tāna ki o whakauhinga ke hei a mea pe koe o ku osi i ai. Ai a uhinga, oua te tau te o furi holo te tā puko mea pe ui ai o te tau te whakauhinga i tau tauria. Ai pe mea koe ui ai o te tau te o fusi o mioi, o whanoi ai tohi tā puke whakatatau mo i tau whakakaukau koe a ki tau tolu. Mo i tau whakauhinga hala i tohi tau. Neonga pe koe hahano lahi e tau mateki e tau pōpō ki unga ni kia whitu ai. Kua pau ke uana tau toe tāna ki o whakauhinga i ke hei ai mea pe koe o ku osi i ai. Oua toe o whakauhinga i ke hei. O hange koe fui mea ndofa. O hange koe fui tui koe ni. Ko ki tau tolu pe taha ka kai aho whitu ko whakamoui. Ia,
O wai ka kai e na tu ina to a fitu ko motor be fra moi ka to ki motor ko na sa sto nga wei ki sa suasiliana sa mamonga sa katolika mo sa ko en ka wa ko motori o ka fra moi motori ha ku nga ko ki to ya mo ngwa e sa fitu ko e fo I fa ka kau hala en te tara ko motor o fa mai mo nga wa a vi po ko ni ke ko foi whakakau ia ko ia, mo whanongo mai heni. Ko lauenia ai tohi ngā ue ko, I don't finish lahi ko e se asi. Ko foi whakakau ia ko ia. Nā te eki ke hoko ia, soan? Pēnā te eki peke te ia. Ko tuunga whaka ofisiare ni sa sa awhido peheni. Kouti te lau atu, O ku tau whakamoni I ki tau tolu ai ngāhi kau taha koe, ai ngā hinga siasi koe. O ku nau ai kunau hiki hake a kalaisi I he ao e tangata, koe konga ia o plani whakaotua ke whakaevangerio ia mamani. Sang? Tui e se sa whitu, koe tui toto nueni. O ku toki haka kai tonga ia o furihi he koe ki nau loto na tolki ai. Koe tuen ai se asi hono whau koe ni mei olunga. Konferenisi lahen ai se asi o kua e mea koe ni. Te toi la watu kōtene. O ku tau whakamoni wani ke se asi. E ki tau tolu ngahi kau taha koe. Ai ngahi se asi koe. Ai unau hiki hake a kalaisi hao tangata koe kongai a plan whakautua whakapangirio ia mamani. Pea o ku tau whakapapa e maalunga au pito. Ai kau tangata me kau whiwhine karistiane. I ngahi whiohi anga kehe koe. O ku nau kau ki hei kuna ngahi lau maari ka kalaisi. O ku ito na o ku whenga mo ka kai hinga siaski he ke nau o haki ke nau hanga o ave ai ngongo le rei. O kai koe aha whito o pea. Ka ku haina ni hanga o mai ni enko te ai. Koe tohi ngā ue whonga ngā ue ni mo ututu ni ngā ue ni a konferenisa sa sa whito. Ta hiwa ki he wafe pe si whange au hiwa wha. Policy. O te au artikolo ulaki. Koe mea ene kuta tonu ke tuai koe se asi ka au kuhanga he ka kai tonga aha whitu ia. O mio ia koe ke toi saiha take he ia. Kai ki te whakamoi ka kai e koe. Toki papi mai te koe ki heni ta ke whakamoi koe ia. O kai koe ia. Koe whehu eni ka ti tau tolu eni. Nā sa whitu. E to tonu ke whewhe a e tau whakawhelawe I moe kau karistiane ke he. Ko eni. Aki nau tolu koe, o ku tau osi. Ilo I katoa na e huhu I ki nau tolu. He tā o kalaisi. Katoa ka kai he ngahi sias ki he na huhu I nau tolu kai. Ko hame tau white ka hawhewhe, tau whakawhelawe I nau tolu. Ka whehu I eni. Ka paurewa kui kai whia mau ia ki aha whitu. Ke whakamo ui koe. Koe hālewa ku tonu ai ke tau wheu. Sta whinga ke tau wau atu ki ka kai karistiane ke he. Mo mea koe u tau tui ki ai. Koe hanga I whainga maari e o mai. E he tau tui ki tau tolu. O kehe a ngi e ki nau tolu. Ngari ke kau karistiane. Ka unau I he siasi kehe ki nau tolu ia. O ku tonu ke tau whakawhelawe I whewhe mo ka kai karistiane ke he. Ko e kea ki tau tolu. A whitu mo whakakaukau ko ia. Te lau ata sia ne hanga fulume ve song fulma anō ka pēngan wharea. O ku iai e ku whangasipi. Whamanata tueni. O iai he a sipi ko e ni ko pau ke o mai whoka ki nau tolu. Tēnau whanau whoki mo ki nau tolu ki oku leo. Pea e iai e tanga pe ta hamu tau sipi. Mo whanau ngangi ki e. O ku iai e whangasipia a si isu I he uloto a ke he. Ko whiu ene ko whiu o mai ka tita. Ko hā poi ne ko mai si isu he ni. Mana tui ko haina rea ki ai. Ko kau whāresi. Ko hungat ne rea koe ni. O pia ne whangasipi anai. Ko kau whāresi. Ko ki nau tāre na tole ako naki ko asisu. Ko hā te whito e ako naki e lawa ke tau toko he kuongani. Whiu ene ka koe pia mua ko e hawhitu. Ko hame tau lawa ke tau toko he kuongani. Me ene whakarea koe ni he rea koe na sisu. Tau te whito e atakai te whito ko ia. O e ako koe ni. Tau hio angi hen. A koe ni o mai. Ako ni kena ki tau tolu koe kai ako whito. Ki hata hape e te ki tau tolu. O hinga koe ni. A whito. Ka kai tonga a whito.
tahapi ta tolu o kune tala ki whakamatamate holo ko hai o ku whakamoi pia ko hai o ku kai whakamoi ne whaire wa e ngawe o tua o ku toko lahi ai ka kai tonga aho fitu o ku nau osisi o lalo ki nau tolu ki kakasi na si lea mea toa taha ka te au whakatomala na imina ngai hui ko kanga whai ngawe ko ni ku ofa ki kakai sia se tonga ko tahape I tua ko whenga kene ilo ko na kumao tama e ka te au nyongo I whatomala hana si o lalo ki kakai ke ka paulewa aku tau alu lewa ki tau tolu whakamatamate holo ko hai o ilo ko hai whakamoi ko hai o kai ki whakamoi he ko kongahi aku ai whahinga kau karistiane a whitu e aku na whai na tolu whai mea ko ia ka pau he kai ki mo mai to motolo papi pa ko mo uia ko ngari ko na ma ni oni ki na tolu ia o ko si hala pe ku ki se stonga katolika ko si hala pe te wifi ngai ko na malanga e na tolu ia ko katolika ia pa ko osange ko ia ko malaia ko to fa kai ia siasi pe ka pau reva ko tau tala ki tau tolu ko me a famoi ko me ko ki famoi ko e tau to e ki tau tolu ma fai o otua pe ta hawana foi ma fai ko ia kene ko si hova beta mo fana mai ko si hova beta o kune afia loto si hova beta o kune lava kene whakamau I ngā whakaukau ko me ta fai whakamau ai ko si hova beta o kune afio I ki nau tolu koe o ku a ana te talatu ko au o kai otua ta ko ngai mai otua o se vano ko lau tala holo ka fitu ko kwale siasi usilian ko kwale siasi halata ke na wiro na tolia ko au ko ngau ma siso pe ka to ta hawi ai oto o kai ke toi fe hu ia o ko ilo le ia o me ho he ko si hoba be ko ni afia ho loto si hoba be ta ko ni fra mau I to tonu ia fra mau I nga fa ka kau si hoba be ta ko ni afia au o ko muy ka te ia pe ke ilo ia ha tanga ti tala te au me ko mo tolo o te tau alu ko kakai a whito whakamau I holo kakai hinga siaski he ko hai o mi whamo ui pa kai tuku a e tau whakakaukau I o tau mao I mawhai ko mea pēni ai o toa hako o toa pe ko o toa pe tahunga whia loto ko uhi ka kakai a whito ki tau tolu o tari atu haere ngau o mai a kalaisi ko ui ki tau tolu ke tau alu whanong mai ko menu tonu koe ki tau whai ki tau alu malanga I a tau pōpua ki mamani o kui ka iui ki tau tōria ki tau alu holo whakamau I takai kakai ko hai o ku whakamoui pa ko hai o kui kai whakamoui malo a whai whakamau o kai koe o tua aku mo dolo ia mo kana mai ka laweni a Ellen G. White pe o mai rewa kouti koe ni mo whanau le mai kai o dolo ko ia a hawhitu kouti o kuia I e whanau ia ai o toko Ellen G. White ki whakamahinu ki mo tolu ko menu whanga o Ellen G. White o mai o kuia I e whanau ia ai o tua ko e toko lahi o ki nau tolu o ku nau I he ngahi siasi whakapalotisani pea kuia I e fu toko lahi he ngahi siasi katolika o ku nau whakamato ato mo niangi ki nau tolu ke nau talangofua ki he mama pea nau whai ki he leitaha o e nau ilo I he fu toko lahi whau I he kakai a whitu tauhi sa apate o ku I kai ke nau whanongo nau tolu ke mama ke kena whanongo nau mama musanga ki ai to o fe whakakaukau ko ia ku kai ke sai kakai siaski ko ni kumahino mai heni ko fu kakai he siasi katolika ngahi siasi palotani o ku iai e kakai ai o toa pe aku nau faita tonuang ki nau tolu ke me a lahi ko e nau ilo le ka nau ilo ya ki nau tolu kon kakai a fitu nau fai e tau hisapate ka ki nau fono na to he mama pe ako mo onia te o talato ko kure ako no fai programa ko ni ku ai fa hinga to lahi a fitu o ku I kai ke fu ku me ako no fai ko ni ko ngau ko ni pe hanga o fotu o take siasi te hanga ko no ako e fola o atu he ngalu e ani ki whanongo pe mau whainga maari ki kai o ku iai ni kakai a whitu ka e manonga na ulongo tua na tō hene te wau ka kohai ka whai whekau me kau take se sawitonga te tala ate ki mo tō hene he kuna mo na tō he tala noa e o kuka mo uau hono tala ate o ngole leike mo ilo pa mo mau whainga maari ki mo mui mui kasiso
koenia o kuiai e whangasipia he katolika o kuiai e whangasipia se tonga hoiki o kuiai e whangasipia tawataina kuiai e whangasipi he mamonga kuiai e whangasipi he ngahi potu se he pentekosi I o te talato kuia whangasipi akalai si ngahi o toa te he Veuien ha mea urea kia I ngahi vesi ko ni wai ngahi vesi ni te honga atu ki mo tolu ki hanga poupoui a whakakau koe ni malo se mula mai Willow malo sa mai lopet fisi malo Pauline manu ei malo si lava mai whanong mai ken sio ko ulo ko Pauline mo fo ko ongo sipi ki na ua o kuna tau hisipi I he seasi katolika ta ofi e tau whakakau koe hawhitu ko tau tolu pe usai mo ui ko ni toko se ko ngata wate mea koia sai ka te honga o mai e uvesi ko ni ki toko ni ki tau tolu ki hanga whakawhiwhika e poini koia a mea kone o mai e si su ia se o newa hanga fulu uvesi o fulu manu sai te o mai heni ko to hena maa ke wahiwa tolu walu ke whanoa o kuia I fuirea ko ni whanongo mai keni na beheange e sione whaiako Ai ko hinga koe ka veinga koe ni foi vesi koe ni koia pe ku I kai ke whakawhepaki ki tau tolu o ku kau whakatahe mo ki tau tolu. Ko foi rea koe ni na e peheange si o ne whaiako ai ko ni hunga koe ni kasi isuen. Ai ko whaiako he rea whakat karisi wharea whakakiriki ko didaskalos whaiako. Momana tui ko kuririu ako kuririu pe au me ngahi tohi taku pāki koe New International Version o koe ki toko e au me tohi whakatonga. Kuririu pe au. He koe ngofo rea koe ni ko whaiako si ko ne rea koe ni ani koe asio ni ko rea ngeia ki ko whaiako didaskalos. Ko whirea ni whanongo mai kene. Na amau mamata ki he toko taha ku ka pusi kau te oloi I hohua wha. Pena mo tala kei ke tuku. Ko uhinga I kai ko hatahaia o ki tau tolu mo whanongo mai. Kana e pehe e sisu. Owa te mota ofia and quote temida. He kui kai hatahate ne whai ha mea, mana I hoku huawha. E lawa I he momeni di hoko ope ke nerea aki ha mea kovi kia te au. Whanau? He koia pe o kui kai whakawhepaki kia te ki tau tolu o ku kau whatahaia mo ki tau tolu. Mo se anga ki he. Mo ilo mea koe ne o kou whai koe ni. E ko nga tala te o ngongo lere ke mo whanongo ki ai. O wai whakahinga he sasa whitu ko na watu ngai. Toko ko rif o te mo ki ai he ko na whai mea hala. E wai whai mea hala. Pako mea hala ino ko whai ko unga he ukai ki whakangongo ki konferenisi ko e sasa whitu. Ko flotonga whakangongo ni ente talat. O ko flotonga whakangongo sisu pe ko uluia o kue. Sisu pe maka he mo ka ainga ko ia ko utaki ka sisu. Pia ka pau o ko ulea whakataha pia mo sisu. Ka kui kai ke o whepake au mo sisu. O ko whepake au mo kakai koe ni o kunau whehia mai ka te au. E ko whepake mo ki nau tolu ko hunga koe nau tala ko vie siasi koe o ku kai ke mo ui siasi koe. Ka ko hanga no ate uvesi koe ni ke mahino le mahini o kuiai whangasipi e. Ka pau ulea taha. O whakamo ui I hoku huawha. Ka ko mahino ku tau kau. Sang, ka ofia te kau ako ngā, ka tuku ai wahe. He o kuiai e ka kai whakalau maari e mo whakakaristiane he ngahi, funga waka ke he ngai siasi he. Wai whairuka pure, mo se wereni, e ku whiahui mo ia, hono maari ko to iata. Te talatu o ku te kai ke uilo au se awhitu hangu mātu au ku pehe kakuna se stong, kina wai se stong ho eki. O kuiai e sipi ai. Sai te tō mai rewa hene tō ngā aue hango fulu tolu whaamu tolu nima. Ko e rea enia apita I he whare koia o Corneliusi. O whanongo mai ke, o kai ko hasi ufoke enia. Nā ea mai ngoto pita, hangane tō oini me New American Standard Bible, tō kori riwa pehe. Nā ea mai ngoto o pita ane pehe. O ku mahino papau mōni kia te au he tai mine o kui kai whiriwhiri mana koe toa koe. Ka whiriwhiri mana koe toa e koe ki lau siasia. Kai he pure angon katoa pe, koe tangata koe o ku manawahe kia te ia. Pea ne whaia mea o ku totonu o ku tari whiwhia mai kia te ia. Pe ko whepe funga waka ia o ku ke ia. Ko me ene ku tautokanga kia i ku ke manawahe ke o tua pea ku ke whai totonu. Ia, ko sipi koe ia o tua. O ko te hanga liri pe whai vesta tau ia I he new, I he English, I he easy to read version. Pea ko hono liri wenu mo whanau mai kia.
Nanga manare rewa pita kote. Oku mahina opito ke te au hitai mini. Oku i kai lau o tua akulele yanga e kakai e nihi. Westoni ma. Oku ne tari ha whainga tahape oku ne lotu ke te ia. Pea ne whai mea koe utotonu. Oku kai mahu inga ia pe koe haapure anga. Oku nau hau mea. Ei, oku i iai e whangasipia pea koe tau hau o ki tau tolo koe kau karistiane oku whonu ia hei wata kai. Ihe ngā saske. Koe ai, kai ngalotu sasa fitu. O na tau tuku e tau ko holo whakamau i. Mau i koe ke mau i Pea au ko ilo i rei. A tonga mau i ihe ni. Koe ki pehe kotoa kakai. O na whai e fo i whakakau koe i mono whakamau. Sai te tō mai le wahine aua ti mo te wahe wawis ta hei wako New International Version. Ka neongo ia. O ku tō mao ai tōnga mālohi o tua osilai ake tohi koe ni. Oku afio i esi hoa ki nau tolu koe oku a ana. Ieo, koe kakai o tua, oku afio i he o tua. Pea koe toko taha kotoa pe, oku ne whakaha e huafa o si hoa, kua pau ke ne tafoki a mehe kovi. Ian, oku tau tafoki mehe kovi. Oku tau tau tala e huafa o tua, koe kakai ki tau tolu e o tua. Koe ne ko liriwen he easy reading, easy to read version. Ka kui kai teu. Ngau e tunga malohia o toa. Te aku tohia e ngahi lea koe ni. Koti. O kua whioi e si hawa ki nau tolu koe o kua ana. O te tohe whoki o ngahi lea koe ni. Iai. Koe toko taha katoa pe o ku nau tui ki e si hawa. Kua pao ke ne tōku ai ne whaia. Koe tau tui. O tau li aki. Ta koe kakai koe ia o ku whonu he ngahi saske. Mo ua kakai hawhitu hono tala koe sias mea au pe mo pe. Ia. Ai hingoa ia. Ai foi hingoa. Ka au kui loto he hingoa ko ia ua kakai ia. O ku nau tau himone na tau ke otoa. Nau whaito tonu pa kunau se ake nau ngala o kua ene whangasipa na ia. Ko e foi mo nien. O ku iai e kakai whaito tonu ia e ki mamani ka atoa. Aki nau tolu koe o ku nau mo ui o whakatatau. Pea moe mama ka atoa ko ia. O ku nau mau. Nau mo ui o whakatatau moe nau mama. Koe tola hea hawhitu ia, ai whahinga ia. Awe mama, koe kakai i roto i tapu, o kai hawhitu, ka koe kakai tai whai ki ai, ai te kongalahi. He wawe tuku he kata tau pe ia. Malo e ilo ia. Te ka pau koe ki tau mo ui aki, ai wholofola e otua, o whakata tau mo i tau ilo. Koe kau ilo pe ki tau tolu ia. Ta e mo ui aki wholofola. Koe tau ngawe ki tau tolu ia hawhitu, i he sio e neta. Ki tau toe o atu ke ki nau tolu ha toe mama. Ke ta taki ki nau tolu ke mama koe. Tene whakahino hino tonuang get ki nau tolu. Kia si isu kalaisi. Pea mga he mea koe o hoko takai. Ia ne toi whoki mai. Koe tau whatongia e tau tolu ia. Ke tau tala e ki tau tolu a si isu. Koe ko tau whatongia e tau tolu ki tau hanga whakamau. Peko hai whakamui. Peko hai koe ki whakamui. O ku whi mau ia ki whanonga kakai kotoa pe ki he mea koe te tau rea aki. O ta tau ai bepe koe haa whahinga tui o ku nau kau ki ai. Koe nia kou whai atu koe ni e kau karistiane ki mo whanonga ku whewhunga waka au ki ai. Te koe whunga waka kono kou iai, koe whunga waka kono si suka laisi. Pea koe kurea atua pia ko ngako si suka. Koe kurea tau ka whunga waka. Siasi koe. Kai. Koe ofa ia ko mau ofa lahi ia. Ai ofa kone whai sisu. Koe ofa tai tūnga ia. O ko oatua iau ai ako koe ni. Ke sia ko tūnga whalau maari mo whanonga whakalau maari. Ke toi hanga o whakapapau i ho wāwha mauta. Ai au whi mau ki whanonga kakai kotoa pe ki he mea koe te urea te tau rea ki. Tākau e bebe ko whi siasi ki kau ki ai. Koe nia o ko mau eo whanga maari koe ni ke urea te reki mauta. Koe te whitu tā ria ai kakai. Koe mea bea ki nau tolu. Ho nau wā me o tua. Ei, mo whanonga mai. Koe tā ria ai kakai. Whai teri hape ki nau tolo nau wāma o toa. E kau karistiane ki mo whanonga mai he pōni ka te au. Whai teri hako ki ho wāma mai o toa. Ko hoku whatonga a koni ke tala atu he kou ofa atu ke te koe. Whiaka kau ke whiri, ke moi tangata. Ko hoku whatonga oko. Whiri koe, ko ho wāma o toa koe mea ia au. Koe whoi mea bea ki tau tolo eni o kulawa ki tau whai. Ani o kou whai. Koe tau maranga pa tau ako i koe ako i eni o kou whai ato. Whakahake kakai. Ani tau nofu tau mo koin ko kakai eni tau feo hien. Ko mea beko talato au ia. Toko whatongia au ku ke talato. Ai ofa mo keresi koe ai otua. Oku ofa ai otua e timo tolu. Oku keresi
mohu ke se o tua ke mo to se mai fe ko ni ta fa non ke ka pau o ku kai fe ma ui ke a fitu ke fra mo ui ko te hare va ta mu ai a fe ngali fra ngali o I kai ke hanga mana tu I to ko fra ha va hang fulu ma fa mo vista o ko talia te ko fe ve si ko pehenia ko eni e whakata ke kai ma oni ko eni ki nau tolu ku whai e ngāwhi kawa o tua mo tu I kia sisu. Oia, tare ke vesi ko ia. Hai, koe, ta ho ni ke konga hana tolu. Mana tui koe ako koe na kulawe kei koe ako koe ni te hanga o atu I ke sio. Koe ako ki kai ako fitu ke whakaleleki ai anga whakakau mo. Tauhi koe o e wāpa mo I kakau, kakai karistiani mo kakai ai o tua mo I whangasipi ai o tua o wihe ngāhi siasi ke. Sa ko konga koe hana tau te rau kei koe mo oni ani o ku tau mau. Lolo tonga. O koe mo oni o ku loto wai me a ko wiro te tapu pa koe nia ka karistiani o ko whinga koe ki hanga wahe mo ki moto. He I kai te tuku e au ia. O loto koe wahe mo ki moto o kau karistiani ko whewhunga waka ki ai. O ko wanga o atu mea koe ni ke whiri koe ki ai. Hei kai te ke hiki koe me hasiasi, pia ke pehe e whakamo ui ai koe. I kai. Ko koe mai o tua, ko o tua une a whi holoto, ko koe mai o tua. Pe ko whewhunga waka ko kei ai, ko kakai una whai to tonu, pia nau whai whingale o tua, koe sipi ki nau tole o tua. Hei kai te ke hiki me hasiasi koe ko hunga hanga hasiasi a whakamo ui koe, I kai, ko kai asia tui tapu me koe. Sai ko moniko tau mau ko moniko o ko mau he tai mini ko moniko ko ilo tonga ko ni ko ia ko whenga ko ki hanga wahe mo moto na fe ho tari I fe ko na to ko atu ko I olunga ka bau kai ki fe mau ko ia ki a fitu ke fa mo I ko hane wa o hinga ki tau ko ai pe na mo whenga ko ke tau fa mo oni ki ko kai kristani ko nga siaske o siange ko ia ko whakamo ui o ku hau tahape ia mea sisu mo mea koe nane whai mai whahinga tangata hei kolosi. Sang, tau lau sia seo ki tau tolu ki sangi ko whi mea ku tahape. Nai pe kia bea sisu katoa ma ki tau tolu. Nai pe kia sisu ma whahinga tangata hei kolosi. O kui kai hau ia mea ate kau a kita I kia whahinga community lotu ma wahe pe wa siasi ma wahe. O kawai sia sia afitu. O kai ke uhinga te ki kau ki sia sia afitu pe wha mo I koe. Mohanga mau ia. Ko whamo ui, ko koe mo sisu, ko au mo sisu. Ko whakatu e siasi ke awea e whamo ui a sisu. Ko koe whakatu e siasi ke tau ke ai tatolu mga siasi koe. Koe na behere wa koe hāhono hinga te tau hoha ai ke tau whamo oni. Ke kakai karistiane ko hinga siasi ke he. Ko ki tau tolu. Ke kau karistiane a whitu. Whanau mai lau te koe whakau, pita, malalawa mai, tofia malafa malo mose molawa mai, Susana Erika, wharesiu, me te pia whepeo whakale atunga tō wesinia pulu tatepi, malo mose molawa mai, mo whanau mai ke mea, ki he ako koe ni ke tau iloi, ai u mea hala u tau loto ngā, whawhita e pe, e tō ua whaiwhikau, hoko atu ko se wani te hena, kau whitakai heni ko se wani te ki taua. Ko lawane a ua pita wahe ula kino le songo fulu maua. Ai ko ki kite ne te tapu pati ula ai ko kuliriwe ni me New American Standard Bible. Ko ia ai te uma o ai pe ke whakamanatu atu kia tiki mo tolu a ngahi mea koe ni. Soko paula ni. Nengo ko mo osi ilo ia ki mo tolu. Ai aku hinga koe ni, koe kau karistiane pe. Pea ko osi whakatu umau I he mooni ko ia oku ia te ki mo tolu. Koe mooni uhinga na pita a paula ai. Mo silo mo tolu ka te tala atu pe. Ai mooni ko ni mo silo. Ko hanga lewa te didi ma ea me he New International Version en ai fo I vesta tau pe koe wapita ula ki tau ape ben kofti. Ko ia ai te whakamanatu ma uatu. Ma uai beka te mo tolu ngā hi mea koe ni. Nea mo ilo ia e ki mo tolu. Sia uhinga koe ni. Nea mo ilo e mo tolu ia e kau karistiane. I he katolika, sesio tonga, sesio siriana, tonga tatai na mamonga. Nea mo silo e mo tolu ia. Anga mea koe ni. Nea mo ilo mo tolu ia.
Pea whakatu mau apito i he mooni ko ia, oku mo mau i he taimini. Se ko mooni ane mau ko he taimini, ane oko tokanga ko i ke watu ea. Ako whiure vane ko o mai. Ko e hanga he whakakaukau, nea mo ko whakamatala i e nia he fo i atakai, na e kehe e me tau atakai ko ni ahoni. O ko mai he mea ko ni ka tau tolu whikau aki mo e tau. Whekau koe ni sia si awhitu pia mo whia mao koe kia ki tau tolu ki tau whakamafola takai mamani. Aia oku iai e whekau mo mea ku tau ilo oku tolu ki tau hanga whakamafola ki mamani ke moia mamani ka kui kai koe tau o tau tolu tāpalasia oku kovia mamani kovi ka kai koe. Ko whipalo palema ia. Ko me koe ne oku tala ko mene ku hinga me koe kia sisu. E ku kau mua hono tāpalasia. E kai ke i pala la whaki. Sai, ko whai mo ni, ai ni ko kutu. U kai ke toi, toi iai taha ke hei e ten hanga malanga i mea koa ni ko ku malanga i he. Sia sa awhitu. O koe mo ni ai, o kuna malanga i na tau. Pea ku alu lewa ke mahu inga po ni koe ni tau te whitu ke anta kai koe ia, ngai aha whakao si he taimi. E wahe ia e mamani katoa, me he whaahinga koe, e tau, mo whamatala ko ia, te hui ka whakahahonga fulu maa whaamu vesta haua, mo ki nau tolu ko e i kai. Ko te hui ka whakahahonga fulu maa whaa, vesi uloaki ke ta haua, oku wahe wahe ea ke ukonga koe ni. Oku iai e matu tāmaki a he mea koe ni. Ko konga uloaki, ko vesi uloaki ke vesi ni ma, oku asi ai koe lami mo toko takilu whaamano whaafe, i mo unga sai o ne, ai e pa fo i kakai koe ni. O ku iai kakai hawhitu na uma o hala ko kakai hawhitu befu kakai koe ni. Ko kakai koe ni ko kakai o tua e ui ia. O ku nau kei mo vete nau toli mamani pa ko kakai o tua e ui he fufunga waka ke. Se ko konga koe no ua ko vesi o noi ke walu. Ko e vi sone angelo mo i kosperi. Angelo e tolu. Ai e koe konga. Pa koe konga koe no tolu ko vesi tahi vesi hiwa ai ki ngufuma tolu. Ko i ku anga o i kaulotu ko i ke manwhikai. Ko tohi ene e whakahae. Sai. Ko uhi ko awhitu ki tau tolu ko kau awhitu ko kai awhitu. Ko mea ne ko ui ki tau tolu ki ai ke tau malangai ki he toko taha ko toa pe. A ngāhi pōpua ki a ngero tolu ko ia whaka. Ko tau ngā ue ko malangai i tāwai pōpua ki. O ku whien mau whangasipi ke hea ka laisi ke nau ilo ngāhi mea koe o ku tau ilo. Ko mea ne ko uwhai ko ku whakahaa ilo koe ni ke whakamui ka kai. O ku whien mau ia ke nau ilo ngāhi mea o eanga hā mai o ngāhi palpare maloloto ko ia he pakilahi he waha ko ia o kalaisi pia mo se tane he tāpuni ko ia taimi. O whima ki tau hanga tau tolo talamo. Ko ui ki tau tolo ke tau whakahino hino ka kai koe ni. O i kai ngata ke ngāhi potutohi koe. O kune ai ke mahino ai tui a sisu kouti. Ka ke ngāhi whekau ai o tu ame whakamamafa mo wahi whekau hono wha. Te te hanga whamawha ia te mea koe ni e kau whanonga. Koe uhipe o i kai ke tau ilo ki tau tolu ai loto oha taha. Ma o mea koe ia. Kua paulewa ke tau tala ke he toko taha kotoa pe. Kua uti heni, ai kau karistiane whai totonu. Kua uti ai. Ae unau ihe ngahi siasi ke he. Ai pōpua ki moon kon lo tonga au tau mau. Ai tō koe whaka. Ai e koe mea e kutotonu ke tau whai e ka inga lotu. Kakau karistiani, ke tau tala mea koe u tau mau e mooni ko ia ke mo ui kakai ke he. Koe koe tau whatongi a tau ke tau tala pe pehe mo mea mo mea. O ku whie mau ia ke nau ilo a mea ku tau ilo. Tau te whito lolotonga au tau wofi atu ki he mea e hauko whakaosi. O te hawha? Vesi wahe hongfulu maa walu me vesi wha. Ai a koe whakatokanga eni ke holo me whamau koe whamau e Babylon. Pau pehe foi vesi eni. Nā ku te whanongo ki he leo e taha me he wani ku pehe mai. Hau mei he kolo koia. E hoku kakai koe uhi ke ua na amo kau i hene ngahi anga hala. Pea i kai te ke mamahi ia iha taha o tau tea whakari rifu koe tene mau. Koe ui e nia. Mawahe mai. Mawahe mai mei Babylon. Ko hai ku i e si hau mei Babylon. Pea koe hahano uhinga. Whakokokei. O ku tōtonu whewhe a puto tohi koe ni kati tau tolu. Ke toi mahino le rea nge whaunga koe, ke tau tauhia e ho tau wāpea mo kakai karistiane whaito tonu ko ia, o ngā siaski, o kui ai kakai karistiane whaito tonu ngā siaski e.
Ai o te tau wha mau hala. Mana tu ia. Apa koe aho fitu koe, pake mana tu ia kui ai kau karisia nenga. Pea koe aho fitu, o kui kai ke iai. O kui iai e kau wiro to i tapu, kau kui kai ke nau whanonga nau tol he mama. Koe toi kau po uli ta tau koe. Koe mai reo koe konga ni hono whaini. Koe kehe koe ia aho fitu konga ulu aki. Ai ko konga ni hono whaati ulawe ki ai. Koe kehe ne aho fitu konga ulu aki ndira. Ai ko konga ue fui. Koe ka venga koe ni. Kono kehe ni. Neongo pe koe hahono mahu inga ngahi palpale ma. Whepiki taki mo whakailonga koe man whekai. Hangi koe na whamatarai koe au tohi a whakahawa hango fulmawha. O ku i kai ke whakangata. Neongo kia e mea koe ni. Ka u i kai ke whakangata ngata pōpua kia aho fitu. Aki tau tolu ki he ngahi. Whakatokanga pe koe. Koe ke whakangata ngata koe ke whakangata koe e konga whakaosi. O kai koe ia pe ia. O ku lahi whau e ngahi me aia. O si tuku mai e ho tuaka ki tau tolu. E lava ke hoko ko e tāpua ki hei whaunga o e tau mo i whakaaho. Mo i whakafoi tui tai. Ko he mea ke mahenen ki tau tolu. Mo hon ko hanga whakatoka nga i en ko malanga whakaiwangi reo pe ese sa fitu. Ko mea pe whai ko mai fu i misi. Tāno ke tohi ko ia a tāni la tāno ke tohi a whakaha. Ka kuiai e kakai e una umana wahe ki tau tolu hono o mai mea ko ia. Ka wai kakai ko si rea pa ko si whanonga o ki kakai una urea mai. O ku saipe o mea e ko ia. O kai gehano mau ona pa ko. Ka go hoko mea ko ia ko foi i misi o ku hanga kakai e whakatongai. O ku iai e mea ia ki tau whai e ki tau tolu heni. Lahi whau e ngahi mea ia ko stuku mai ki tau tolu e lawa hau. Ki tau hoko ko e tāpuaki ki tau tolu. I he whaunga koe o e tau muto o ngā mo ui whakaaho. Mo i loa ki tau tolu koe ni kakai aha fitu. Koe kakai tau tolu ia koe ki tau manaka tau tolu ki tau whio. U tau hau ki sasi koe uhinga koe tau ilo to hita kuku ilo whao. Ta ko ilo koe au tonu koe ki tau tala. Peta o mai ta tolo te furi he ilo koe ia o whai ke he ia pa mo i te tapu. Koe mea lewe ko hokoku ka ki tau kei whio ki tau. Koe ki toi asia ki tau tonga mo. Koe mea benu ki ilo ki whakapupu kao kaputu tau ki whakapupu wa pehe tau tonga he. Ka ki tau whio ki tau mo kakai. Lahi ngai mea e whangai o toa toko mai ki tau tolu. Ke tau hoko ai ko tau puaki. Kai hātu he whaunga koe tau mo ui whakaaho. Mo whakafui tui tui tai. Koe mea aia. Kono uhinga e ko pa wai ke tau wahe atu ia o wa o pe ki kakai karistiani ko he ngā hisiasi ke. Whiwhe tau wheo hi. Ngā he ko te tohi ene ni ihi ku nau whihoko taki ki nau tolu me pōpuaki koe ahawhitu. Mwhanau mai te honga lau atu. Koe haa ngā he lei heni o tau mauhi. Pia mo tai nini. Me hono i lo i ko ia o ngā he mōni mahuinga koe ni. Ko umoni ene i tuai i ahawhitu ene. Te koe Exodus wa hewa noa walu ki ngā mataha. Koe New American Standard Bible. Mana tu ke hau sāpate ke tau hia ki maa oni ko aho e ono. Te ke ngā ue ai e whai ho ngā ue ka atoa. Koe aho no whitu ku sāpate e si hoko ko otua. E i kai te ke whai ai ha ngā ue. A koe pe ko whoha pe ko o whiwhine, ho se wāniti, tangata pe whiwhine. Pe ko ho pulu pe ko ha au nofo. O kune nofo pe mo koe. E na ngai hoi si ho he. Aho e ona ngā he langi pia mō mahamani, ai tahima mea ko toa pia kui ai. Pia na e malolo i he aho hono whitu, ko i ai na tāpaki e si hoa, ai aho sāpate pia ngā ohi e te mauneo. Ko ta haini e ngahi, e ako naki mo ngahi, potu tohi o mai ke ne hanga whakawhi hoko taki e u whakakaukau koe ni, o kui ai e aho whitu kuna hanga o mai na koe ni. Sai, ko te haka tangata malanga wa hei hiwa mwesi o fulu, o ben. Ko taimi, ko toa pe oku ke i loa i hanga ue ke whai a ke rerei taha te ke lawa. I whai toka ui kai hanga ue ia i ai. Ui kai ha whakakaukau, i kai ha iro, e ui kai ha poto ia. Pa te tau alu katoa ki he whitu uko ia oi mate. Marakai wa he tolu, walu ki hongo fulu. E kai ha anai ha tangata mihe otua. Kai he taimini o kumu kai ha mea te au. Ka kumu pe. E anga whewhi ha mau kai haa mea te koe. I ngāhi wahe honga fulumu ngāhi mea awha, kua whakamala ia i a ki mautolu, a ki a whakamala ia. E ku mau kai haa mea te au, ai pure anga katoa ki mautolu. O mai katoa,
ai wahe hongo fulu. Ya? Ito ko aloma wahe balu mo bestol fa. Ko haia o kulawa kene pehe, o ku halaia kakai ai otoa, o ku kai hata. Mai pekia ka laisi sisu ma ki tau tolu, ka o ku ikai koia katoa ia. Na e toi tū hake. Fokia me he mate. Pe he taimini aku nei he tō mata o tua o rea kia te ia maa ki tau tolu. Koe u whakakaukau te whito ene. O hanghai a whito a koe. To he pelu wahe uaki, wahe balu, vesi uaki, vesi ua. Koe poini te whito he taimini, he mea koe ia kua osirea atu aki, i he mea koe ni. Oku i ai ho tau taula i kila sisu ene. Ko nei he, hono nofo anga i he tō mata o talo neo ene a fio. I he ngahi langi o ngā ue whakalau maari e he wharewhekitaki, pe he tāpane kare mo oni, aena e whakotu e si hoa o i kai koe tangata. Wana o kiai? Wanga whakaukau e uwes kone. Ula kone tō waha no wes o fulmahi wa. Go tēni. Ko e mea ni kui kai ke mou i loko ho mou sino ko ngahi ten pare i lau maari manu ni, aia oku ia te ki mou tolu. Aia na mou mako me he o tua. Oku i kai a mou tolu ia. Maki mou tolu. Neo mo kumahino ni mo kono neo kumahino we sia ko ni pa o si ilo i hanga mo ni ko ni o au ke tunga e ka kai kristane ke o si ilo u me ko ni ka ko ki tau tolu pe ia u tau hanga ko no i whakataha i mau ki nau tolu ki foi whakakau kau ka te tata aia ko we sia ko ni o si hanga he ka kristane o ilo i te rei a fito ve no hanga o mai o whakawhipikita ka toki na tolu ka kono mo ni ko ngahi mo oni fitu make he ko ni o kai ke na hanga pena do fo matala e be ki na tolu ha fanga ki ke he leka mo ka kai kristane ke he o ku whakawhawha ngahi po tohia ko ni a ngahi whakakaukau whato i tapu mahuinga pia ko kai koe a ku kai ke nau ilo ki ai e i kai ke nau mau ki nau tolu mea koe lava ke ne whai e ri rahi he nau mo i whakakristane aia o kurelei ke ilo e whakakaukau koe ni, he tene whai e ririu ki he mo ui. O tōni ki tau tōri he pōpā ki a hawhitu ki tau ilo i e mea koe. O tau lolo tonga i ai he historia e whainga tāna. Tōni e mea koe ni. Ki tau ilo ki tai mini, ki tai mea ku pehe mo he. Ne hanga e a tatala e whui whakakaukau ko ia o e whipaki lahi. Aia kune hanga e a whakaha i mai ki tau tōru e whui ata lahi ange o mea koe ulo tonga whai he o toa maho tau pala ni te atu. A ulo tonga whai o toa ai he mea tai mini. A musi e ilo e ki ai. Whai maa ki tau tōru e tangata. I he ni mata uko ia o toa ta mai. Koe ki ngatan. O kune tala mai ki tau tōru. Ai ku ngai ni ke ngai pōpuaki koe ni ku hanga e awhitu o mai. O tala mai ki tau tōru ngā ue a si suka ai si ulo tonga whakahapu he wani. Te moe amanaki kune o mai maki tau tolu koe kakai anga hala o kuhe. O te toko ni mai whoke pōpō aki a whitu e ki tau tolu ke tau mui o whakahoko a e tau mate aki e kalaisi he ngai whaunga o no mo ui mone. Aia kuhinga mai ka pau koe tau pōpō aki e ni o to tau ke tau mo ui aki. O kai ke hunga ki whakamatala i he mea koe kai ke asimai e he mo ui koe ia a ki tau tolu koe kai a whitu. Hange koe ni koe malolo whakasino mo whakalau maari e aho maani o ne o tua. I he mo ui o tau hi whai tonu, he mea ko toa peko toko mai ka tiki tau tolu. Pe hei he ako, ki he anga koia o e tau toka anga aho tau sino, lotonga o tau kei sino, kere mate ngofua koe ni. Ai ko ngahi pōpua ki ni e aseat he tau toa mo ui. Koe pōpua ki e. Koe ni hono ni mai, whaamo vete mo kei, pine i mai pe. Koe kongai ni, hono ua o e whakakaukau koe ko meni ke hea i koe awhitu. O koe kai uhinga ia, koe uhi pē kua karistiane hataha, pēr i kai rewa ke toe i ai hamo o nia maana. Aia ku uhinga koe ni, o kai ke pēpē ku tau karistiane pa ngata ku tau o si ilo kotoa e tatole ai mo o ni. O ku kei rerei pē ia ke tāla mone. Ko hono ke hen. Koe ko ngā lahi a ngahi tohi koe a paula. Na e tohia ki he kakai karistiane pe na e tuunga ia i fo i whakakaukau na e osi ilo i pe he kakai ia ko e ni ai eiki. Pe kona uosi i he tui pe ki nau tolu ia. Sa? Aia koe kakai pe ni mai i he tui. Aia koe kakai koe ni koe whangasipi koe ni koe kakai o tua na osi ilo pe ki nau tolu ia. Ka kono moni ona, koe ko ngalahi e whakawa fo na e tohia ki nau tolu koe ko nau osi i he tui.
Kai ke na kai ki ta ofi e me ai ko ia Paulo pe mo ni i ke me e na to whakamama ia ngā hisiasi pe ko me be ko fai ko ni kono whakamama i me ko mo si ilo be i mo tolu ia ki ai te sio ke to alo to ki lau to ko alo ma wahe ulaki fitu tohi a kaletia ulaki ni ma efeso ulaki ke fa ro te sal nai fa ta tolu ki ta wal au te ron pak fe le te ron fe na ko tohi ko ni ki no whakapapau i ngā hai palakalafi ko ni tau o si lau atu ani i olo ko ta hanga ko tau tau wa mo ka Kristiane ke he ko pau ke tau mana tu e me ko ni kai afitu en pe ko Kristiane pe tau tau wa mo ka Kristiane ke tau mana tu me o kui kai ko pala mai e tau fra ma u ko e pe ko hai o mo u pe ko hai u kai ke fra mo u tau mana tu te tole le ko ni na o atu o lunga ane nai Ellen G. White e a ko ni ka ko foi palo pale mai o ku i ai ko ha me ke tau le ki ai o i kai i mama ni whakalu fua. Kaya ua patu ki kai Kristiane ke he. Ko e tari i o goe mea o tuan ke tau rea ki ai ki tau tala. Whakata ke ni. O ku tui ka kai Kristiane e lau miliona ku alu hanga tonu pe mate e ki he wani pe ko ne hanga tonu pe ana ki he ritai pe ko mate ai. Cha? Ka paulewa ko e whakakau e kau Kristiane a ka kai e ni ihi mamani. Kau Kristiane. Mutta tanu rewa ke ha mea ke tau rea ki ai. Tui ni ihia ki pole katorio o whakama ai e mateme e nau mo i whakamamani ki mo ai e ke nau hu ki he wani. Ko iai, ko tō lahi e ka kai koe ni o kui kai ke iai hanau malu ia ke nau tolu me he whahinga whakaha ere whai ke he ai ui te golo. Ai e ka pare o he iai rewa ai matu ta maki he ka kai e ni he ui kai ke nau ilo. A mea ko kuhinga kia te tau. Pea ko haia ku nei loi ka kai tō lahi unau, mana wahi ko hui. Ko iai hanau o whaanga ku nau lotonga mamahi atu, ngahi, iahi whakamamahi tā ngata. O mōni nei o mea koe ni. Ngā ka wenga kehe. Ai ka pau heka ki tau hanga tala e o mea mōni koe te tau. E ai si whahinga heka ki nau lawe ilo. Ai e tau totonu pe ke tau kei tala pe. Neongo ku nau osi ilo e nau tole konga. Ka koe ngā koe ka kai nau tolu, ko whangasipi ki nau tolu, oku ke iai pēa e te tonu ke tau kei tālape. Amo oni, ke toi whakalele iang e toi whakalaka angana mo. Oku tui ni ihi iang, e whakaha i mai ngā he mea e hoko whakaosi aki ai taulahi ai hoko ia hake loto. Ai iai e mālohi, whakawhepaki ake kalaisi, ki he kahau petene alea pauia mo ka kaisi ui isleri. Ai koe foi mea eni tene ka matai, mamahi tau fitu ki mua ki abe ki he wani ka kai Kristiane moni koto abe. Museanga ki ai ki ngai kau eni i mamani eni. Kau te tonu ke tau rea, koe nia kou talatu pe ea. Koe ofa ia. Ke te taki ka kai o tua i he ngahi a sipi ki he. Ke nau ilo ai mooni ko ia. Asi sukalais. Ko te kola he nau tolu ia ku nau tui peheni. O ku i kai hana o whakakaukau ki nau tolu ki he anga hā mai ko ia a ngā he mea ko ngā whakausi ko waki. Hio ki longa Amerika pe moe mea ko ia sāpate. Ko te kola he Kristiane i mamani ka atoa. U kai hana o ilo ki nau tolu ki he ngā he ako naki mo ulelei ko iai. O ku nau kai be nau winu be nau moui te tape ki nau tolu ia mo ka kai tae Kristiane. Ko ngā he pōpua ki e. Koe whakalota toa mono awe ki nau tolu. Te ki nau Filipe ki nau tolu. Ia ki nau tolu pa mo otua. Tui e lau miliona kehe ia. O ku lava ke mao e whakamo uia ia sisu. Toko taha peo. Fō ia whakalelei. Ai sino koe ia nau siasi. Pea kua pau ke nau whai ki nau tolu ngahi ngā au ke koe uhi. Kai ai arerea kalaisia ki nau tolu. O mea ke tau tonga ki ai. I kai hanga sia sia, tolahi a fitu, na whakakau ko sia sia, tene whai hon whakamoi. I kai. Koe ko sia sia, tene whai whakamoi. Ko si suia, kone whai whakamoi. Una whai e na tole ngā hinga au e ko hinga, ke o mai ai a rei me manu na sisu ai e ki nau toa. Tolahi a kai Kristiane mamani, o kuna umatu aki tai toka ngai ki nau tolu. O i kai aho sāpate hono whitu be, ka koe whai whakakau whakaluku fua, koe aho mālolo moni.
O ia ingata ia he kai ke nau ma'u ngā he tāpak whalau maari e sāpate ka oku i kai whoki ke nau ma'u ki nau tolu. Ai whakawho'ou whakasino ko ia o ko mai e he tau hiko e sāpate. Ko whiu ni ko mai ki tau tolu eni. Ko hea hatoi maho i ngā he mea ke. O kua ko i tau tolu kei ko kakai aho whitu e lawa. Ko e tāpuaki. Nā amoe tai mini ki kakai kai tai. O tau hoko nai ko e tāpuaki. Ko tau hoko ko kakai o tau whakaitai kakai. Ko ma winga ni mo whanonga mai ke mo whi ofa aki ati mo tolu. Ko tohi ene sione wa hangulu maa tolu whaama mo tolu ni ma. Niri weni me New American Standard Bible. Ko whikau who'o ko toko ki ati mo tolu ke mo whi ofa aki ati mo tolu. Ko uhi ko ofa ati mo tolu. Ko pauai ke mo whi ofa aki ati mo tolu. I ho mo whai e mea koe ni e iloai e he tangata ko e kukau tisai pare ati mo tolu. Ka pau o ko mo whi ofa aki ati mo tolu. Whi ofa aki kau tisai pare. Se que tausia koe ni whi matala koe ni olunga koe ni anina toki lau atu. E ilo fe ko hai tisai pare a kalaisi. Ko whi ofa aki. He wasi whi ofa aki. O sa whaka tisai pare ia. E rana tisai pare ia bila hela e nau ke nau tonu. Nau wasi ia. Whiare a whakotusi asi. Ngā he waka keke. Wawahe me he koe. Mama. Hau koe ngai. Whakotusi asi keke. Ai asi atu ai koe kau tisai pare. O hoko ngai se asi keke. Ano me utau sio ki ai. E anga whewhe tau ilo koe kau tisai pare. Oku i kai hatoi whehu ia ia. Oku whie mau ai karistiane ia ke nau whaha ia tu. A e nau whi ofa aki ia te ki nau tolu. Oku whakahori. Ko mea ene whamamahi. He ku whaingata ake hoko mea ia ko ia. Kua whonu historia ia he ngā whakatata. O i kai koe whetau whia aki pe he waha ngā siasi. Ku kawai be whoki moina whamamai. Mauloi. Koe lahi atu e. Mamahi be ai kāinga lotu. Alunise. I he ufunga waka. Ko whakatui se asi koe ni koe ni whikau au. Nai whakatui ko uhinga koe kōsperi. Ta whakatui o tala. Te aku alu kāinga lotu o nau kumi. Ke mao ka kai tonga. Te aku haueri poti ka te au. Mao ka kai nau masiwa. Mao ka kai koe solo. Whakauwha. Nā ke oia whahalot, nā ke oia malanga sapate koe ni ko osi. Nā e o kume kakai. O hinga whakotuku e se asia koe ni, nā e tupu pe e koe hiko ngā whawangaria, kai ke mamahi a hataha. Ka aku mamahi mai kakai e ki ai kene tuku ia te ia pe, koe hunga koe si isu me kōsperi. O kai ke hanga e ko te ngā se asia, hawhitu koe ni koe e kunau ke, where ke mawahi. Nā i whake ia. Ko kakai pe ni hunau whiri ke mau ke. Ka koe ke uilo e aro. Ko kuhinga koe ni. O ko kai ke asi e whi ofa akia he kaua konga. Te tawalo tala whewhe. O tau ngāri koe kautisai pare ki tau tolu kapau o ku tau kepe. Ko e habe a takai tau potu mai ngā hirea ia kalaisi u whainga tau pito i ke tau tui. Na e uhinga ngā hirea ko ia ke tau ofa pe ki tau tolu. I tau siasi he kakai ko ia ki tau tolu. Pe koe habe funga waka pe koe sino ko ia o siasi u tau iai. Na ke uhinga si sue ke tau ofa pe ki tau tolu e ki ai. Ko ofa, mo whanonga mai kena, ko ofa ia kau karisia ne, o kui kai kene ilo e ia whakangata whakasiasi, ka koe moonia. O kui kai ke whakangata a ofa ia kia ki nau tolu. Pē koe o ku nau ilo e moni. O kui kai tui a whitu moni pe ia. Tui se asi koe moni pe. O kai ke whakangata a ofa ia ai. O kui kai kene hangai whakangata ai whakasiasi. Kau karistiane. Mō whi ofa aki. Te ko whewhunga waka uki ai. Ke tau whi ofa aki. Mawalo ka matanga aue. Rorea ki he siasi. Ko pau ke tau wheohi mua kakai koe ai o tāla ke tau whelonga ki mua tau tau. Ki ko whi moni eni. O ki kai hato whakamonia e toi mālohiange ki he mooni.
ka koe ofa koe ko we I pe whakatupu I e he mooni ko ia. Loi koe mooni ko ne hanga whakatupu e ofa. Pe kui kai ki to iai ha fui whakamooni e toi malohi angi ki he mooni. Ka koe ofa koe o ku we I pe whakatupu I he mooni. Ka pau tau mao e mooni o te tonke ake e ofa pa tau ofa e ofa. He ko whi whakamooni a koe o ku malohi a. A mooni a. Ko e te ofa hea taha o ku I kai ke ta tauia mo e te loto taha mo ia I he mea koe o ku ne tui ai. Ka koe te whakamooni ia a mahu inga te taha koe ni I he awhio mai ai o tua. Pea mo e tau tatau ko ia koe kau mui mui ki tau tolo sisu neonga kehe. O e tau whakaha'i hui taimini. O koe ke uhinga e te ofa aia ke pehe ko te tau ai tau loto taha I he mea ru tau tui ai. Ka koe tau hanga e tau tolo whakamooni o mahu inga te taha koe ni te ofa ai. E koe tau taha koe ia, awhio mai o tua. Ka koe ki ngatai, o tau tatau kotoa pe mo ia. E tau mui katoa pe ka sisu. Koe ke pe e tau hanga koe whakaha'i hui taimini. Koe uhi koe ka kai aho fitu ki tau tolu. Ma o mai mahina koe ko fuaki mai. Ai ofa e otoa ke tau tolu. Tau te fitu kena whakaha'i mai I he uhinga e mooni ku tau maulotonga. Tā o ku tonu lewa kau whanau. Ke tau hoku ki tau tolu koe ka kai ofa lai taha I he ka kai Kristian ka tope. Ka pau koe mooni eni ku tau mau eni e ka kai aho fitu kau. Pe koe kau Kristian e pe. Ka pau koe mooni eni ku tau mau. Koe hamea au ke ki tau tonu ai ki tau hoku ka kai ofa lai taha ki tau tolu ia. Ka koe ka kai tau tolu tau sio lalo lai taha. Ka pau tau tolu tau mau I mono lotonga. Moino I kau kaisia ni ko whai e mea ko ni ko ku ofa. Ko whai lau lau aku ki whai mea ko ni. Ko ku whai ki mo tolu ke talatu e mea ko ni. Ki mo ilo ki ai. Mo ni ko ino ko mau. Pea ko hano uhinga e ni. Ko ia koe kua whaki lahi ange ki ai. Ko whanau mai kini. O ku whai lewa e amanaki lahi a ki ai. Ai aku hinga koe ni. Ka pau behe e he sese awhitu ko mo tolu mo ile mo ni. O ku whai e amanaki ai toke asi mai mo ni. Homo moe. Pea koe hui ko whaki lahi mai kia tiki tau tolu, o ki tonu lewa ke tau whaki o lahi ato. O I kai ki mamani whakaloku fuaka ki ho tau ngahi to o me tō whawhine ngā siaske. So, koe hala ki tau whioki mo tō siaske. Hala ata. Koe whakaofa atu. Koe lahi atu e lau siasia. Whakaofa si su ia hene whinga me koe. Pea ui kai ha me ai e lawa ke tau whaki. Ke uhinga ki ha whahinga mea tae kawai ofa. Moilo e tau whuaki, e tae uhinga pau koe ke hana mahunga na kai ua ko kawai ofa. O wana ta whakatungari e tau whuaki. Ka pau e kai kawai ofa, mau tae. Reu i eni. Hanga ngeo o sivi I be koe hova, pia mui ka kai Kristiani ngai siaske. O koe ina hawa, whaka ofa. E ku tau sio lalo. Reu hoko, o kuke sio lalo. Ka kina tolu. Ko tanga na fitu ni matu tu a folo ni ha fitu pana tala mai ka te ko hunga ko fainga ngau ko ni ko algo so ka fi au ki walan o lea pe ko ngafu tu sia sia su siria na nia ko algo lea sia sia manuela o si lea sia su siria sa uta ta ko si lea he pende ko si ko si lea he mamonga o ko algo kia ko tanga tau i ngau ma si su ko ki tanga tau ke pule ia ha fo sia sia ke na hanga tau fi tau fi mo ko ngau ko fa tu ko o ke si o ku iai hame ai a kina tolu o ku lava ke ako ai me kina tolu te talato ku fio ko me tanta fasi ka pole ni se dong ho eki I Brisbane como se wele ni fasi ka mo se fio ko pole man ho to ya te talato te ke fio mo tanta fonu lo mari nga o ya ke lo mari ma ni he na ko ni ko ka nga ka ko ilo I fo ba ko wako lahi me te ya ai ne mo fo lo mari ko tangata e koe ni ke se stongo ka tangata au fitu ia. Au lau he au fitu ia. Wai whahinga e ku nau si olando ke se stongo. Nā ku mei he maki ai. Ka ko ofa ki ka kai koe ni. Nā ku tupu hake ai. Nā ku se stongo. Ka ko si malahe me he lau se asi he taimini. Ko tangata au ko ngā e masi su ka waisi. E ku hinga e ku hanga. O atu e u. Wako koe ni ke tau lave ko to ai. Ai ilo ko ia. Mo mooni koe ni o ko lotonga mau. O ku ke ongo inai hafie mau ke tala ke tina tolu mea koe iau tau ilo. Whakakau ke u mea koe ni.
Devido hea ko koe ni, ku tau whai ko he pōni ko Kristiani. Ko hana he hanga hiri reo ko bau kui ai. I ho o tōonga, kia ki nau tolu, o te tolu ki whai. Ko whakalahen ko kongan hono whitupu tau mei i laula. Malo se omo kei pine i mai. Noa whiwhita perikani, aki malo se mo lawa mai. Ko e kongan hono whitupu as pepa walu pe lawa e tau wako. Ko e rea ni a Ellen G. White e ni pako whatewhita huken ki ka kai a whitu e. Ngo whanongo mai ki ai. Kouti e ni. O kuto tono a e tau kau whaife kau. Ko kau whaife kau e ni. Mo mana tu e sia si kau eni whikau au e ku whikau. Ko pau ke tau maheni ko te o whio hui maka kau whaife kau ke tau ilo kau whaife kau ke tau whingau e. Ko lea ni siwai tika kona ken ki kau whaife kau a whitu e ni. O kuto tono a e tau kau whaife kau. Pau te tau peka whaife kau pe. Ke nau whinga ke nau wāu whime kau whaife kau koe ngā siasi ke he. Lotu mā ki nau tolu. Pea ke lotu whakatahamo ki nau tolu. A ki nau tolu koe o ku whakalaloa e sisu. Mō mana tui ka kau whaife kau koe ni whakalaloa e te mō nau tolu e sisu. Koe koe kai a whitu pe. Pea koe rea ni. Kia koe whaka a whitu. Ko honau whatongia whakamātoa toia o ki nau tolu. Ko uhi ko kau tala whekau ki tau tolu a kalaisi. O te tonu ki tau whakaha ia toa e tau mātua ki tokanga whakamātua to mooni ki he kau tau hisipi ko e ni o e tākanga. Mou mana tui o whi mau mai ki tau tokanga au pita whakamātua to mooni ki kau tau hisipi ko e he tākanga o tākanga. Ko kau tau hisipi mo ki nau toli. Wai kau tau hisipi ses tonga weki, ses rusirana, ses mamonga, ses bendekosi. Muto hape hafunga. O wai kau hai tau hisipi ke whi mau ki tau toli kau whaiwhi kau, ke tau whiohi mo ki nau tolu, lotu mo ki nau tolu, lotu whata mo ki nau tolu, ko hunga haku kau tau sipi ki nau tolu whangasipi a sisu. O ku i kai ko whangasipi pe ni a heloto ako ke whakakau kau e. O ko atu heni kou te ngari pe e de mou mau whenga mari ke mou lea ai, i hanga sias ke, lahe ngā sias ki ko whakawhi i au ke lea ai, pa ko osi malanga ngā sias ke. Whanonga mai. Ke toe lere iange ngā whenga mari e koe ni, so ka lean ki kau whaiwhika a whito. Mō manatu e ngā hirea koe whakamo ui, kua ki heni. Ko ia ai ke mō poto hange koe ngata. Peke mō wangarelei o hange koe whangalupe. Poto hange ngata. Ko e rea eni asi i suia. Ko hinga maini ke kau whaiwhikau koe ni hawhitu. Tuku a hono langai ai whehi a mai ai whiri. Ake ngā hirea koe o malangai ai kovi. Mea ene ku whaasi he malanga whaiwangaria ai kau whaiwhikau a hawhitu. Ko e nau malanga e pia nau hanga o laui o lea tuku hifu ki he sas katolika. Pia hangea e pepa nau tuku aki ko e totaha katolika pia ko nau osi kovi ki nau tolia. O ku hoko umea koe ni. Ka mo whanau mai kia kona ki kona a renju ai. Tuku hano langa e whehi a mai a whiri ake ngā hirea koe kumalanga i a kovi. I he ene pehe te mō tāpuni ia i ngā hi matapā ki he hū ki loto ai mooni. Kua pau ke tala mo a mahino, o tala mahino te tonu e pōpua ki ia. Ka ke tokanga ki hono langa i e loto tau whia. Mosang, o ku osange ko ia ia, kai ki te whewhanonga na haunga malangan whataha mo whaiwhikau. Whakawhi he ngā hisiasi ke nao mā hiwa. O wale be, whawhuku whape ko malanga, ai whaiwhikau i he kaipuaka. Ne hanga e whamama whaipa, ne hanga e tukua ki a kaipuaka a kāinga, ko sias ke heni. Mule pohoko, ka ki te asmasi asi ia. Tāpuni, ko ki te mao ka monia ke awe. Koe ha, koe ki li puaka, na e tuu ngā e mau koe ne. Tuku a e tau malanga ke langai, ai mamahi ke tau whihi, a whaiwhi tau whihi aki. Koe. Mō meni ni peha no lau kai puaka, koe ne mātuku e kāinga. Tau tala e mō, tau reangi ki ai, ki mea koe koko tamai, tau ke tala e mō nia. Ka koe ni kunga koe, tala e mō nia mo tala mahina popo kia. Ka ke tokanga ki hono langa i ai loto tau whia. O kulahi ngahi lau maari e ki whamui. Ta ofe ngahi kupu i lea whakamamahi koto ape. Ellen G. White, tuku ke whakapoto a ho o lea, ho o ngā ue, ki he whakamui. O whakawhawhunga ia ka laisi ki aki nau tolu koto ape.
o kumo whelo aki. Ai e lea ke whakapoto pia poto kasi ato ata mai o whiunga ta mai tau. Ka koe ngā ue ke whakamo ui. Koe te lea ke whakamo ui. O whakakonga e ta kalaisi. Kia ta habe i tau whitauraki moe. Tuku ke mamata do taha kotoa pe. O ku whakatui hova e ake teu i ko Australia meri no. Pea moe amanaki le rei ki he tangata. Tuku ke asiatu ke tau ave. Asiatu tau tui. Ka tau wae. Teu e ko Australia. Ko Australia meri no. O ku whakawhatu hono ngā hiola te tau sio ki ai. O ka pau te tau hu o kau he ngā ue. Ani koe, e wangerio. Kua hu ai ia te ki tau tolu, ai lau maari o kalaisi. Moni au pitoia. Whakawha hono la te tau sio ki ai. Pau te tau hu i he ngā ue. Ko osi hu e te tau tolu lau maari o kalaisi. E hoko mai e toni i he tau aonga, o ka pau te tau whakahoko, o laka ki mua ngā ue, i he anga tonu mesi moe ofa. Tau o whai e ngā ue koe ni, i he anga tonu, tau whai he mesi pe tau whai he ofa. E ikuna moni, mo fuesia ikuna. Enko se ai. Whakakawange. Pehe ko tuku atu ki koe tunga malanga hasiasi e taha. Ko whewhenga maari e taha ke malanga ai. Hame a te kerea ki ai, hame kai te kerea ki ai, mo hana hana o hinga. Whakakaukau ki ai. O ku halanai, ke tau alo lotu mo ka kai karistiane hana u siasi e aho sapate ko na tolu bekai. Waka kai ia. Os whanonga he pehe mai tō hawhitu ka te au. Ko ke lotu whakasestonga koe. Ko mea ko whakaukau kai pe ko hame ko anga hala ai lea hasiasi tō. Hate whai ha lotu pe. Ko kai ki mahina kai ki whanonga mai a sisu e ka kita. Hange e nia ko kai ki te whanonga ai o tō aia ki he lea pe lotu e ka kai ko hinga siasi koe. O stau mai ka te au. Ko e nau nau hiwa ue siri ana. Ka hi mo te hiwa hawhitu mo tōri. Hange ka te au ko hiwa hawhitu whakaafa mo ni ngā siasi. Ke ko siasi hawhitu peia o ku maaneo ne nau hiwa. Whakaafa lahi mo ni ngā whakaukau koe ni. Toho ki tuka lau siasi. Pea ngā loia. O koe whanga sipia a si isu. Ko whamaa bobo ni. O te tonu ke whakailonga i aki hatau ngā hiwa katoa koe ma ka kaistane ke he ake ai tau apasia mawhana ke tina o tolu ko tau ngahi toko o mtu whawhinei. Te tolu e ke tau pehe, ke tau apasia o tau whawa mawhana ke tina o tolu. Te ko tau whanonga, whatu whawhine, whantoa. Ka hina tau ko pau ke tau hanga, o whakapapau i ai huinga o tau mo ui ai ki tau tolu ko kai ahwhitu. Pea ko pau ke tau mateu teu, hoko mai e whainga maari tolu, ko whainga maari en ke ure ai. Tau talai ke nina tolu ngahi mea koe tau tui ki ai. O whema o koe ke nau ilo. Mana tuku na osi ilo pe, koe kau karistiane pe ki nau tolu. Koe whangasipi pe ki nau tolu. Koe mea pe ki tau tolu kono taki ki nau tolu ke te mahima. Pea ku mahuinga te tau pe. O ku whema uia ke nau sio i he e tau mo ui. Ki he fo i mooni ha mai koe o e anga koe e tau mo ui ia usia kalaisi. Pe koe ke tau tala fefe i ka pau koe ki tau mo ui. O si o mai hataha. Ke tau mo i kore ki ta tolu ko kai ahwhitu. O koe ki asia te tau mo i e tau tolu. Ai mea kuta whamatau ki ai. Ni fwoi sino i mo o ni ea. E whakahae atu e tau o wha maata ata o i kai koe ki a hatuunga. Koe mea utonu ke tau whai. Ke tau ofa tai ai hatuunga. Mai ka kai koe ngai siaski. E kau whanongo, o whanonga ki rau maari maani o ni, ke nea ngā whaitapa ki na kātoa ki mau tolo. I he whiawhine, ke tau loto. Si hova ku mau, toi whakamalo ku mau au sia. Angata anga o e ako koe ni pia koe ku kore. Whakamando atu ke te koe e otua. Ke hanga mu a o la vei ba ke whaka ua e ako koe ni ki mau tolu kotoa koe kau karistiane. Ke mau ilo ke he. Ke ona mau whai whakamau. He koko e beku ki a whio i. Ho mau loto.
Ko whangasipi, e ngahi loto ake he. Ko mau ngā oe, ke mau wako pe, pa ke mau tawa. Ai mōni koe ni mau mau. Wa tua whakamore mole, e koe kai anga hala piki mau tolu, tāpo kina kina tolu kuna whanongo. I hau wholofola hei whia whini. Tuku kina umau e no ngā mo merino i a te koe. Pero mau hapai kina tolu whaki ki a whiona, ki tāpo kina meilangina e si sukla e sko alo. Au mau whamo ui. Amen.